Aku mau gambar sketsa burung jalak Bali. Burung ini merupakan satu-satunya spesies endemik Bali dan pada tahun 1991 dinobatkan sebagai lambang fauna Provinsi Bali. Burung jalak Bali memiliki ukuran sedang dengan panjang lebih kurang 25 cm. Burung jalak Bali hanya ditemukan di hutan bagian barat Pulau Bali dan merupakan hewan endemik Indonesia.